Salika kamura kanu video FM na iwasani una ni vakatawa na mataka uvinaka inda hea karu sanga buluka ona ni vulongo o November. Isa sa totolo sarti ko na to suningaw na nandar serkali na makena mataka vinaka indai wanu ni vinaka wa andar sertal ngani bikim ni na ndobo de tikumay na mataka ni kuwa bebia mataka rungurungua ya kongo na sama tikumay na video FM membelatan na nraki na nalako de ruma kabakam bimbi sertal nga en na vuku ni kena tukutuko may na kena tambana may nandi daru nandobo de kena nisinga vinaka ni kuwa duya sana ba na kena bola Mr. Tawaki. Ula ingunu enda sa mbadi dambeta. Waka toka yada tu ni wula Disemba. Wala uni serikali meu satalewa. Itala noni nongu ba meu serekam. Wanga ni sokombongingo sa andua tani saranga. Wala i embambana na nduya sana kababa. Litiana marama na lindi na korotumbu maira na marama matangali na kena wuni lewa. Wesureti ni sokombongi sengaso ninda umbera. Sabakanga na bimbo ko ni sota e woni nga sauleka kusarawa mo ngumia mai na imbole ni rambeka se muria na vangi ke lakemba menduita kena rakaina matua ni kele na wanga e na wai malumo ya na wanga ngo e sokotalenga e na wasa dunru ke mbukete no mutanga se ondambe e ruku ni lulu rawani ko wondo talenga ke komani ya bangumo na kai moani wanga ongo meusana dhabu laweani lamiti maingao miti eli ke nemani kamanalangi marata wailoku o Jim Toliva Tomo Luke Ben o Sakiasi Jim Monitoro Matthew Aliki Vilimoni Salolamayani artonungu matangali mai na itasiri rake itailevo ngarau mai na songo na soni nraunivi e na vitilevo P-Bone e na wuni sole wata ke leone e na mara tumba levo sabakaunga na emotu e nomundo imbeleti lelevo. Ertau na kengundrenga o naita small wata ke chona lengeta. Isaia seru watu e nomundo yasana leorewa. Na imbole ira nunga ndo taura sawara ina lenga ni wai enda wakabubuya na wai enda wakabubuya wata e na maruri kenda. Mai na senda ke mendau na wikango ndo sambola. Sabe na bola na mbuke elevuka. Filipe e waina loka tandravi rau na nrua o yanoda akuilambevi e na dhabanandingao veinoko bola. Evereli ruaba sa tabodikina na wangenrua. Tetewa na yasa e dhaumbati no na ngungu matua. Sangai me soko siviti na wasawasa ni nrabunrabua. Sangani soro ke umbera kinamuka watangani kuwa. Nanduya sana kababa maitaleva manda kambani. Ay ngandi binaka ni oti toka mai na ngaravi tavi. Kona reidi yaunga ke o wanda o motoka si taumbaleani. Ia kona kala o rua walenga ke o mani wanda masi. Talanoni nongu ba mesana tini sakamanda. Na iwaga sala ke o mani laki wondo e na wanga. E senga nindua e wolangi nindui dhangi ni tomba elomana wuni kena mai waga toka yada kina nanduya sana. Wando e nando kena yalo e mama rau. Kona ngarabi wakatui me le dhabitu na vimbiao. Le waitu na mua mai ve kavetani ndua mbao. Na numana yada isirelita wake sena kadau ningao. Ave kemnina veo kani ndovo de tiku mai na singa vina kene inda sombo. O sabo ni vina kelevo. En no mundo ba da somebody wakarau taltungo mendana sirobe ni na kena bula kabakam bimbi ni dawana matakina en madha wa mayongo. Wanu ni vina kena salnika kamura kena video fam na nomu serikali na maki wala na nomu serikali email takamaviyao maria@videofm.com.fj